Okei, mul käib. Mul ka läpab kaku varsti kooma võtta pea. Pane laadi on, kõneks on. Nii. Mul on praegu öelda, et siia ära käib. Seal ei olgi inimene. See laadi on ka, kus siia. Ma ei tea. Antenni on sirge. Ei ole. Väga pekki. Ära nalmida siia poole. Jõrki tõmbas mõõdanud. Teil on see väga pers. Tõmba teidi tükk külge. See on nüüd. Tule kaasa. Mina või? Ei, sina mine eest ära. See võib ikka tulla. Jookse sinna, hästi kiiresti. Ja ütle kellegi, et Mikk palus. Üks inimene siia. Hästi käiku. Jooksuga. Tulge kiiremini! Pallas olla maas! Jah! Las ta olla maas! Tulge oma nöörigi siia! Enam ei ole! Tavai, Eerik, sina jäta oma ots maha, teised tulevad edasi. Tule siia nüüd. Tule niigi siia. Tulge peder, ära hoia kinni. Sina hoiad, selles asendis. Kissline, ette ei kallata ja ainult seda jälgid, mitte midagi muud ei tee. Ainult seda jälgid. Laske nüüd lõdvemaks see. Lase järgi! Veel! Täiesti kivis! Rain! Oh, miks te... Miks sul lange väri lahti? See läheb! Ei, pane ta maha! Keegi ei pea hoidma neid asja! Jah, lase ta lahti! Las ta olla, ta läheb ise õigest! Jah, ta võtab tuule alla! Las ta võtab, ta ei tõuks juhu! Oota, sul juba läheb, Rais! Sina jääd seda otsa ja mitte midagi liigutada. Anna Eerikule äkki.
Okei. Tässä on aga ei juba. Olgu perfekti, siis hakkab pihta. See on korras. No vaata. Ja see korras kestab siin pool tundi. Loodetavasti. Ma tsekin viimast korda. Mootorit nüüd tööl lähevad lihtsalt. Viskad selle ropida lähen koju lihtsalt. Vaata. Vaatan uudist. Okei, peaks siit. Meil oli nii palju perfektset ilma. Kratsi pime. Kurja küll. Miks siis? Ei, sinna. Sul midagi teravat anna? Ei. Mis sul on? Mis sul on, Viki? Ma ei näe. Teravat. Mis sul vaja on? Ma saan sulle teemiselt. Mul on võtti taskus. Jee! Yeah! See ilma parim! Lase nüüd! Mis on põst? Põst lampet toob. Väga palju vihte. Vaja osaga katansin põst. Kõige see väga jäike tõnga aega. Tõnga jääks lühikideks. Holy shit, vaad seda palli, see on nii mahe. Käib vastu maad vahe peal. Mina ei taha küll lahti saata seda, keegi teine võiks. Ikki hoia kätt äkki selle katseklaasi peal. Katseklaasi? Või see katse toru peal. See täitub veega vaikselt. Ma ütlen, kui sinna need ained sisse tulevad. Ma võtan siis ära. Ma võtan lõuga, ma arvan. Oleks ma see helikopter oma, et ma lihtsalt võtaks selle kopteri jooks sinna. Üks läks koju. Jah. Mul oleks piinlik nagu. Ma lennukiga mitte kunagi ole ei vihmaga lennud. Oled ilusamad. Oled seda Andreest. Tegelikult see vesi kõik aurustub ära sealt selle palli pealt, kus üles läheb. Halb on, et ta mereb pealt. Okei, selle ka on. Ole valmis hoidma kinni. Ma ei tea. Küsi, mikku see. Noh, töötab ka. Oi, kurat, me on märjad. Ah, teiselt pealt ei ole. Ma ei hakki filmima, ta on. Oh, kurat, seisa siit. Mõelda. Jah, ta on. Kõik saada mõni kvalifitseeritud mees. Mida me teeme nüüd? Ootame, kui see on koovi. See läheb üle. See läks üle. Jah, mul ka. Ma pean hoidma ka veel. Ma pean ka hoidma. Mul on suuremas. Ma loodan, et see nüüd... Mikk, mida mina teen? Kas mina lasen viimasena lahti? Oh, ära siit nööri üle lase. Oh, ärge nööri siit.
siit jääb taha kinni saaks. Tule vaata, äkki sa lähed taha poole. Tule, sa lähed saa mine taha poole või? Seda võiks, kohe mitte selle mine vaata. Lähme sinna poole. Jah. Võtke siia poole, kui mina lähen. Minu poole. Mikk, kogu see vesi aurustub üleval ära, ole sellepärast ei tasu kardada. Seda ka. Õhk läheb võredamas, see aurustub ära. Ärge nüüri taha jääge keegi, palun! Me jookseme järgi! Võtavad selle enda kätte. Väga hea, mulle meeldib. Ma olen seda aina. Mikk, lihtsalt ütlen, et kui sa praegu lahti lased, ta läheb siia vihma sisse. Ta läheb tagasi vihma sisse. Kus minu kätt usaldas, see väiks poisi? Eerik, kes usaldas kõige tähtsam osa minu ja väiks poisi kätt? Kõige hullem suhtuvad, et sa kannud, et seda osa välja, mis on nii kui... No see ongi ju kõige tähtsam. Ei, see tuleb ainult väike osa, et on nii välja, kui ta õhkud, et lähtsame lappuma. See vaata, mis see osa siin koolik, mm-hmm. see tuleb välja. Aga see me panimegi selle võrra rohkem, mis seda. Eelme vaata. Oh, oh, oh. Tulge nüüd aeglasti järgi, tulge, tulge, tulge. Minge, mine, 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 mine. Nii, teie võtate vä? Oot, läheb mööda Jälgi vaenad üle, nüüd hakka mina vaikselt laskma, mul ei ole valus ja kuhu. Aga lase vaikselt. Lase lahti. Lase sina lahti, lase sina. Mul on valus, ainult sina ja. Võtad üle. Nüüd võid ainult sina. Sul tuleb sõlm. Võta sooma kätte, võtta sooma kätte. Jah, ei jookske eemale. Sina võid lahti lasta. Lase lahti sina. Lase lahti. Oota, oi aini, lase järgi. Lase järgi. Lase järgi. Lase järgi, lase järgi, lase järgi, oota, lase järgi, ära veel, ära veel, ära veel, ei ära veel, võtame see kinni. Võtame see kinni. Lase veits alla poole, saada. Jah, ja siis see kese alla poole, saad natukene. Selle karabin siia poole saad lasta. Veel. Kontrollin, kus kaamerat töötavad. Kontrolli, määrata. Lõki. Kaamerat, oi oi. Töötab ta. Töötab. Lähme veel lõdu. Normaalasendus, see on mõju siit ka. Sina ei saa ka. Normaalasendus jookse. Kõik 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 jookse